Joe Barwick asjad. Eelmine Ameerikast rääkiv video oli sükka natukene vingu viiul. Täna tuleb natukene rõõmsamates toonides. Kõigepealt suur aitäh neile, kes peale eelmist videot jälle hakkasid kohe särke ostma. Aitäh, abiks, on abiks, ei ole midagi öelda. Nagu välja tuleb muidugi, siis kõik ei ole läinud ka särkidega plaanipäraselt, ehk siis osad inimesed on tellinud ja ei ole kätte saanud. Ja seda põhjusel, et Omniva on need lihtsalt ära kaotanud. See näeb välja niimoodi, et me anname üle kauba. Ja kui seda kaupa on mingi 21 või rohkem pakki, siis ta ei piiksuta kõike kohe ära. Sest ta lihtsalt paneb ühe nagu hunnikuna. Ja neid on olnud siin ikka, kui särgi tellimusi oli, siis ikka oli neid palju. Ja mis teha? Särgid on kadunud, osad siis mingi paar kolm. Ja Omnivas näitab, et pole meile üle antud. Thanks. Tore. Me peame ise ära klaarima, mis seal ikka kerge kuradi valus laks. Aga see selleks. Rõõmsamad toonid isenesest on siis need, et me läheme Ameerikasse. Piletid on ostetud. Tsirkus Barcelona muidugi. Vaatad mingisugusest keskkonnast, mis pakub sulle. Et osta lennuki bilet, siin on sulle erinevad pakkumised, 680 eurot nägu. Good. Tuleb välja, et kõige odavam pakku ja ei ole kõige odavam pakku ja lõpuks viis erinevat lehekülge lahti ja said teada, et see lennuki bilet hind on 1000 euri, midagi ole teha. Antsime tagasi siis selle RV või siis selle elamu pealt, ehk siis see on nüüd vähe odavam. Väiksem, ei sõida lahti, aga ajab meie jaoks asja ära, siis asjad koha peal, osad asjad on tellitud, lihad on veel tellimata ja mis kõige olulisem, peale seda, kui ma selle video üles lasin, siis nad ei vaata Eesti keeles seda, lihtsalt ei vaata, see ei ole võimalik, aga ilmus mul põmdi meil, et saa tuttavaks oma ambassadoridega, kes annavad sulle õiged ahjud ja tada, meil on Memphises koht olemas, kus ootavad meid ahjud ja gateway'd 4 tükki. Et jah, super hea, et võtame kaamera kaasa ja teeme teid nende inimestega tuttavaks ka seal Ameerikas. Siis muideks nad väidetavalt, meil on nüüd chatid tehtud kõik asjad, et kogu aeg nagu tšekime, see on üks abielupaar, kes siis võistleb ise ja selleks ajaks siis annab oma kraami meile. See meespool ühesõnaga on proovinud vaadata Barwick Asset YouTube kanalit Google Translate'iga mingid asja, ma ei tea kuidas, mida iganes, ühesõnaga see on võimatu, mida ta on proovinud, aga ta on vähemalt kõvasti vaevalinud, et seda kuidagi vaadata. Plaan siis esialgu on selline, meil on puudu veel treiler ja ma ei tea, kus kuradi U-Haul ei avane Euroopast vaadates. Et VPN-i või millegiga siis sisse minema ja proovime seda teha. Me saame RV, me lendame Atlantasse. Seal on lennujaama lähedal on see RV. Siis võtame selle, siis peaks minema kuskile U-Hauli või ma olen proovinud kohaliku selle seerimise teemas ka seal kuidagi olla sees, et saaks treilat, aga need ei vasta kirjadele. Ja sealt peaks siis võtma kuskilt endale treila ja siis 400 miili Memphisesse purjetama. Tõenäoliselt me sõidame seda ööga, sest me jõuame Atlantasse õhtul. Me jõuame esmaspäeva õhtul sinna. Ja esmaspäeva õhtul viiest maandume, seal poolest tundi rahulikult lennujaamas ära. Siis pool tundi ulatame, et selle Arviini, sealt veel pool tundi,
et meile asi selgeks tehakse, siis kuskile suunas treileri järgi veel tund kindlasti, aga siis hakkab meie jaoks päev ju, et aja vahe on ja. Ja võime rahulikult öö läbi põmmutada selle otsa ära ja minna Memphise lähistele sinna, kus on ahjud, laadida need siis teisipäeva hommikul peale ja proovida purjetada kuskile Lynchburgi kanti Airbnb'sse, mida meil ei ole veel kinni pandud. No, raha võtseb tühjaks, natukene kuskilt peale koguma. Seal teeme kaks päeva trenni, neljapäeval oleme platsile ja hakkame võistlema. Et nende inimeste juurde olen nüüd teline igasugused kõik kastmed, raabid, taad, ära, mida ma ei taha siit kaasa võtta. Päris palju asju võtan siiski, aga noh, see lihad tulevad sealt samast Memphisest, sellest kohast, kus see abielu paar oma lihased võtab. Ja tundus asjalik koht ja saadavad siin enda juurde ära. Kana teeb muret, sest need on suured seal, küll aga tekis nagu hea mõte sellel proovas, et kui te olete väiksemaga harjunud, siis äkki võtate Whole Foodsist need orgaanilised kanad, et need on väiksemad meil. Kui me vaatame pilti, noh, need orgaanilised kanad on endiselt suuremad kui kõik, mis meil siin müüakse, aga see on midagi, millega me saame tööd teha. Me oleme äärmiselt õnnelik selle üle, et meil anti need ambassadorid. Just need ambassadorid, nad teevad seda esimest korda ka, nad ei ole seda varem teinud. Tunduvad äärmiselt toredad inimesed, pakkusid ka öömaja ja nii edasi, aga noh, äärmiselt abivalmid. Nagu, mida iganes sa tahad, kõik on olemas, juba on Exceli tabelid, jutud, värgid, kes mida toob, kus Nad ise on osalenud Jackil, nad on sinna kvalifitseerunud varem, selleks aastaks mitte. Et neil on ka 180-700 jutud värged ikka Grand Championid olemas, et turske tegelased. Äärmiselt toredad, midagi ei ole öelda, et meil tõenäoliselt on vedanud nendega. Võt nii, ühesõnaga, asja on nüüd vähe rõõmsamates toonides, kuna kõik asjad on praegu mingisugud, mis kõik asjad. Osad asjad on nüüd juba ostetud, estad on tehtud, siis me peame minema MM-ile. Ühesõnaga, me lähme MM-ile, nüüd on see kindel siis. Võt. Elage meile kaasa. Võtke särkiligi ja tehke ikka barbeque'd.